Чӑваш Енре вунултӑ пин те ҫӗр ытла ҫын 26 пин тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал тытать. Росгвардин республикӑри управленийӗнче ӗҫлекенсем вӗсене тӑтӑшах тӗрӗслеҫҫӗ. Черетлӗ рейд тӗп хулара иртрӗ. Пӑшал тытаканӑн явап тыттарасран мӗн пӗлмелле? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Вунултӑ сехет. Росгварди управленийӗн хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма ирӗк паракан тытӑмра развод. Пуҫлӑх инструктаж ирттернӗ хыҫҫӑн инспекторсем ҫирӗплетнӗ адрессемпе ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне пӗрле илме килӗшрӗҫ. Тӗрӗслев каҫ еннелле иртет. Ку вӑхӑтра пӑшал хуҫисене килте тытас шанӑҫ пысӑкрах. Пӗрремӗш адрес Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пулчӗ. Анатолий Ястребов алӑ ҫул ӗнтӗ хӗҫ-пӑшалпа кӑсӑкланать. Сунара ҫӳресси уншӑн чун киленӗҫӗ. Арҫын килӗнче темиҫе пӑшал. Коллекционер ытларах авалхисемпе кӑсӑкланать. Тӑхланпа пӗрлех сунарҫӑн сывлӑш вӑйӗпе перекеннисем те пур. Вӗсен йышӗнче 41-мӗш ҫулта кӑларма пуҫланӑ Шпагинӑн пистолет-пулемечӗ, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех ҫарта усӑ курнӑ Мосин винтовки, Калашников автомачӗ тата ытти те. Инспекторсем лицензи вӑхӑчӗпе пӑшалсене мӗнле усранипе кӑсӑкланчӗҫ, номерӗсене тӗрӗслерӗҫ. Йӗрке тӑрӑх вӗсене сейфра тытмалла. Патронсем пӑшалтан уйрӑм ҫӳлӗк ҫинче выртмалла. Сейф уҫҫи вара хуҫипе ялан пӗрле пулмалла. Сунара арҫын хӑйӗн ывӑлне те явӑҫтарнӑ. Килте пӑшал тытнӑшӑн мӑшӑрӗ те хирӗҫ мар. Ачапа вӑл каяҫҫӗ охотӑна, кайӑксен тытаҫҫӗ, упа тытаҫҫӗ, олень тытаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек килеҫҫӗ. Амуници вӗсем пур. Охотӑна пӗрмаях каяҫҫӗ. Тепӗр адреспа та кил хуҫи килтех пулчӗ. Пӑшалпа патронсем сейфра кирлӗ пекех упранаҫҫӗ пулин те инспекторсем документсенче ҫитменлӗх асӑрхарӗҫ. Лицензи вӑхӑчӗ тухнӑран йӗрке хуралҫисен пӑшала вӑхӑтлӑх туртса илме тиврӗ. Ҫитменнине сунарҫӑн 3 пин тенкӗ штраф тӳлеме тивӗ. Инспекторсен тимлӗхӗнче хӗҫ-пӑшал сутакан лавкка та пулчӗ. Кунта та документсене, хӑрушсӑрлӑх йӗркине, ҫар припасӗсене тӗрӗслерӗҫ. Стендрисене ҫӑрапа питӗрсе илмелле. Паянхи кун эпир оперативно мероприятисем ирттеретпӗр. Оружие ятлӑ. Эпир килте ҫынсем мӗнле оружие упранине тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем питӗ нумай. Хальччен эпир 25 хутчен административно материалсем хатӗрлерӗмӗр. 26 единица оружия туртса илтӗмӗр ҫынсенчен. Унпа пӗрле 800 патрон. Лицензи паракан тытӑмра ҫавӑн пекех регистрациленмен хӗҫ-пӑшалпа сунар хатӗрӗсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна хӑй ирӗкӗпе тӑвакансене уголовлӑ явапран хӑтараҫҫӗ. Пӑшал е пистолет экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн унӑн хуҫине укҫа та тӳлеҫҫӗ. Пин ҫурӑран пуҫласа 10 000 тенкӗ таран. Ҫак ҫур ҫула илсен ӗнтӗ пирӗн 55% тепӗр ӗнтӗ ҫав кам пирӗн пур хӗҫ-пӑшал ҫынсем, вӗсене эпир тӗрӗсленӗ вот 55% паянлӑха, паянлӑха. Ҫул, ҫулталӑк пӗтессине эпир ӗнтӗ ҫак шалти ӗҫсен сотрудникӗсемпе пӗрле ӗҫлесе веҫ тӗрӗслесе пӗтересшӗн. Ҫур ҫулта инспекторсем пӑшал упрассинче саккуна пӑснӑ 450 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен инспекторсен тата 8 пин адреспа ҫитмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.